I'm so glad Jesus lifted me, singing glory, hallelujah. Jesus lifted me. Au marau ni sa vueti au. Au marau ni sa vueti au. Au marau ni sa vueti au. Na gasere, hallelujah. Jisu vueti au. Satan had me bound, and Jesus set me free. Satan had me bound, and Jesus set me free. Satan had me bound, and Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Vesuki au na ca, Jisu sereki au. Vesuki au na ca, Jisu sereki au. Vesuki au na ca, Jisu sereki au. Na gasere, hallelujah. Jisu sereki au. I'm so glad Jesus lifted me. I'm so glad Jesus lifted me. I'm so glad Jesus lifted me. Singing glory, hallelujah. Jesus lifted me. Singing glory, hallelujah. Jesus lifted me. Aleluya. Dua mada na noda vakasausau ena mataka ni siga nikua, sa na mai cava eke na imatai ni wasewase ni noda veitokani. Sega ni tara vakabalavu na gauna, sa na soli sara tiko vua na noda MOC, Pastor Ephraim, brothers and sisters. Vinaka, praise the Lord. Kerea me dua vata na noda vakasausau vei Leader Patili ena mataka nikua. Sureti keda meda na tucake vata ena mataka nikua. I invite the church to be upstanding this morning and I ask the band to lead us into a chorus as we move on to the second session, communion meeting this morning. Hallelujah. Vagasere mai ena marau. Tiko vata kei keda na Kalou. Standing somewhere in the shadow, you find Jesus. Needs a friend who always cares and understands. Standing somewhere in the shadow, you will find me. And you know him by the name he has. But we do another love, we Jesus. Standing somewhere in the shadow, you find Jesus. He's the friend who always cares and understands. Standing somewhere in the shadow, you will find him. And you know him by the name he said. And you know him by the name he said. While remain standing, let's give thanks to the Lord in clear tongues. Lave na vakavinavinaka vua na Kalou ena mataka nikua. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Tomani na vakavinavinaka na sura tiko na talatala ni media, Pastor Osea, liutaki keda ena dua na masu ena mataka ni siga nikua. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Keimami sa tacake na vakavinavinaka vei kemuni na neimami Kalou ena mataka edaidai. Vakavinavinakataki tu na nomuni loloma soli wale vei keimami. Sega ni vakuai kina e dua, e vakavoui tu ena veimataka kece ga. Me vakavinavinakataka Turaga ni rawa ni keimami mai soqoni vata ena siga levu edaidai. Keimami mai rogoca, keimami mai vakani, vagunuvi ena nomuni itukutuku, ena nomuni vosa, e dau veivakacegui, e dau veilaveti, e dau veivakaukauwataki ki na neimami bula. Dau veivakabulai vei ira era sa tauvimate, e dau veisereki vei ira era vesuki, e dau sauma na lomatarotaro kece ga. Ni keimami mai tiko, ni keimami mai soqoni vata ena vanua ko ni sa dau tiko kina na neimami Kalou. Vakavinavinakataka na ituvatuva sa tu me keimami na qarava yani, vei ira era na veiliutaki, era gusumuni ki vei keimami ena siga levu edaidai. Vinaka vakalevu na dina ni tukutuku ena vakadewataki ena veiliutaki vinaka ni nomuni Yalo Tabu. Vinaka vakalevu vei ira era tukuni yalo, era na talanoataka vei keimami na ka vakadinadinataka ni ko ni se Kalou dina tu ga mai na veigauna sa oti, edaidai ka tawamudu. Era tukuni yalotaka, Turaga, me rawa ni vakauqeti kina na neimami bula, me keimami vakadeitaki keimami na nomuni lomanibai ni ka dina taucoko na lomanibai keimami sa mai lewena. Domo ni sere vei iratou na matasere, ka kina na ituvatuva taucoko sa tu me keimami na qarava yani. Keimami sa laiva vei kemuni, vinaka vakalevu na ilumu ena lumuti kina na soqoni oqo, me rawa ni vakayaco ka, me rawa ni veisereki, veilaveti, veisotavi ki na neimami bula taucoko. Vinaka vakalevu vei ira era tiko tani mai, Turaga, era sega ni rawa mai, era vakarorogo tu beka mai ena vatavata ni biau livaliva ena siga levu nikua. Keimami sa cabora na nodra bula, so beka era davo tu ena idavodavo ni tauvimate, era vakarorogo tu beka mai vale ni bula, se ra vakarorogo tu beka, Turaga, ena nodra idavodavo ni tauvimate, na nodra veivalevale. Keimami sa masu ena kaukauwa ni yaca i Jisu, ni ko ni na vakayaco ka me yaco na bula, me yaco na veisereki ena vanua cava ga era vakarorogo tiko mai kina, ni ra vakabauti kemuni. Vei ira era se bera tiko mai, Turaga, vinaka vakalevu. Ni na yaco me keimami na mai duavata, me neimami vata na ivotavota ko ni veivakarautaki kina, neimami Kalou, ni sa vakarautaka me neimami yadua. Keimami na vakasuka i ke, keimami na qai kaya vata ga, ni sa vinaka na dua na siga na nomuni lomanibai kei na veiudolu na siga na veilomanibai tani. Vinaka vakalevu, Turaga, na mataka nikua, kerea na veiliutaki vinaka ni nomuni Yalo Tabu. Me masu ena vakavinavinaka, ena vakabauti kemuni, sega na yaca tani, yaca ga ni Luvemuni ko Jisu, na neimami Turaga, ko dau vakavulici keimami, keimami vakavinavinaka vata ka kaya: Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory be to Jesus, wonderful Savior. Hallelujah, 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 hallelujah. Me ra qai kaya vata na tamata kece ga: Emeni, emeni, emeni. Vinaka, kerea meda na taura tale na dabedabe, let's Au taura na gauna vinaka oqo meu veikidavaki tiko vei keda vakayadudua sara na isoqosoqo lotu ena mataka talei ni siga nikua. Kidavaka tiko na veiliutaki Regional Pastor Central, ena kena vuvale, vuvale vakaitalatala, vei keda taucoko na tiko ena mataka nikua. Eda sa kidavaki tiko na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Kerea me dua mada na veikidavaki ena mataka nikua. Da taura tale tu ga na gauna vinaka oqo me da veikidavaki vei ira na wekada era sa qai tiko vakadua ena mataka nikua. Au kidavaki kemuni ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Au vakadeitaka vei kemuni ni oni sa tiko donu ena loma ni bai oni mai tiko kina oqo, ni oni mai rogoca kina itukutuku donu, na itukutuku ni loloma me rauti kemuni vakavinaka ena mataka nikua. Kerea me da veikidavaki vei ira na noda itokani era sa qai tiko vakadua vata kei keda ena mataka nikua. Let me also take this time to extend our greetings from the Suva Center to our friends and families who are connected to us on Zoom and Facebook Live, wherever you are connected from. We hope that the peace of God will always sustain you and continue to abide in you as we join together for the communion meeting this morning. Na noda ituvatuva ni sokalou ena mataka nikua, sega ni kau tani mai, tiko ga ena iVola Tabu mai na Korinica, matai ni Korinica 14, na 26 lako sobu. E dua oqo na ivakatakilakila ni soqosoqo lotu, genuine church in the body of Christ. Era vakamuria na ituvatuva e tiko kina, eda na rogoca tiko na domo ni tukuni yalo, da rogoca tiko na sere, da rogoca tiko na vosa tani kei na kena vakadewataki, kei na veivakatakilakila na yago i Karisito eda na veiwaseitaka tiko ena mataka nikua. Na domo ni tukuni yalo, ratou na kauta tiko mai vei keda o Sister Sala mai Namabula, mai Cicia, mai Lau, otioti tiko na nona macawa vata kei keda, ena kauta mai vei keda na matai ni tukuni yalo. Ni na oti na nona tukuni yalo o Sister Sala, ena dua tiko na nodra sere na Kijani Teens ena mataka nikua. Karua ni noda tukuni yalo o Sister Siriana mai Wailoku. Ena kauta mai keda karua ni tukuni yalo. Curu maliwa tiko na nodratou item na band ena mataka nikua. Na ikatolu ni tukuni yalo o Sister Keresi. Ena kauta mai vei keda na ikatolu ni tukuni yalo ena mataka nikua. Na vosa ni Kalou, Area Leader mai Kabale. Na veigacagaca kece ni veiqaravi, ni oti na vosa ni Kalou, na kauta mai vei keda na noda Regional Pastor Central, Pastor Tevita Waqabaca. For our friends who don't understand Fijian, let me just briefly share with you the order of program this morning. We'll be hearing testimonies and songs. The first testimony will be brought to us by Sister Sala from Mabula, Cicia in Lau. Then we'll have a song item from the Kijani Teens. Then Sister Seriana will commence with the second testimony, Sister Seriana from Wailoku, and the band will give us a song item, and Sister Keresi will give us the third testimony, with the band giving us the third song item this morning. The Word of God. The Word of God will be brought to us by Area Leader Mike Ambale, and the communion and the gifts of prophecy and the altar call will be brought to us by Pastor Tevita Waqabaca, Regional Pastor Central. Koya na noda tuvatuva na mataka nikua, eda sa nuitaka ni da na sega ni laiva e dua na ka me kauta tani na noda vakasama. Levu na gauna eda tu i ke, eda rawa ni mai wele, da kakua ni wele. Via dua ga vakacaca na aua eda na tiko kina ke. Quality time vata kei na Kalou ena noda mai soqoni vata vakaisoqosoqo lotu. Tawasei tani ena vakataotioti na gauna oqo. Ena donu kina meda na kakua ni wele. Sa vuqa na gauna era sa vakananumi keda tiko na tamata ni Kalou meda yadrayadravaki toka ena noda toka oqori, meda rogoca, meda veitavaki donu vata kei na Gone Turaga o Jisu Karisito. Sega ni tauri keda vakabalavu ena mataka nikua, sore sara tu na matai ni domo ni tukuni yalo, Sister Sala. Brothers and sisters. Praise the Lord. Au vakalesuya na vakavinavinaka vua na Kalou levu na Yalo Tabu. Ni rawa ni solia vei au dua na tiki ni aua vinaka oqo meu mai tukuna kina na cakacaka vinaka ni Kalou ina noqu bula. Vakavinavinakataka vakalevu na Kalou levu na Yalo Tabu na veika talei, veika cecere, lagilagi uasivi sa vakayacora tiko ki na bula ni noqu matavuvale. Ni bera ga ni toso ki liu, au na via vakamacalataki au mada vakalekaleka, kila ni tiko eso e vulagi era sega ni tauri au rawa. Na yacaqu ga o Salanieta Kuiniu. Au cavutu na koro Lomati, na tikina o Cicia ena yasana o Lau. Kau vasu ina yasana o Macuata. Le lima taucoko na isolisoli, ka ratou le walu na makubuqu. Au a vakasinaiti ena Yalo Tabu ena yabaki sa oti, ena ika18 ni siga ni vula o Tiseba. Au a dau muri iratou vale ga na isolisoli ena soqosoqo lotu. Tou sa lewena voli. Kau dau lai rogoca mai kina na tikina na Joni 3:5. Ni tamata e dodonu me sucu ena wai kei na Yalo Tabu, ena qai rawa ni rawata na matanitu ni Kalou. Me vaka ni tiki ni Vola Tabu oqo dau rogoca tu na gauna au bera ni vakasinaiti kina na Yalo Tabu, vaka meu dau taura tu ga vakamamada. Ia au vakavinavinakataka na Kalou levu na Yalo Tabu ni kauti au mai ki na dua na vanua donu kei na gauna donu, meu rawa ni mai vakadinadinataka kina na tiki ni Vola Tabu oqo. Au sa mai raica na dina ena loma ni soqosoqo lotu. Au vakavinavinakataka kina na Kalou levu na Yalo Tabu. Ena tiki ni siga vata tiko ga ya, sa i koya na kena ivakatakilakila, au a vosataka na vosa ni vanua tani me vaka ni tukuni tiko na Aisea 28:11 ki na 12. Ia na tiki ni siga vata tiko ga ya, au a vakamalumalumutaka na mata ni yaloqu Me siro sobu ki na bati ni uciwai, bapitaisotaki, tabadromuci, me vakataucokotaki kina vei au na vosa ni Kalou. Vaka ni tukuni tiko na Marika 16:16, ia o koya sa vakabauta ka papitaisotaki ena bula, ia ena cudruvi ga ko ira sa sega ni vakabauta. Ena gauna au a sotava kina na loloma ni Kalou, au a qai lako curuma na dredre. Ia au vakila kina na noqu bula ni dredre oqo e dua na dredre kamikamica. Au masumasu voli ga ena nona Yalo Tabu, kau vakila ni kauta mai vei au na marau kei na vakacegu. Au lolo, wilika voli ga na vosa ni Kalou. Au vakavinavinakataka na Kalou levu na Yalo Tabu ni vakadeitaki au voli ga ena nona vosa. Au sega ni dau laiva na vakasoqoni vata, niu kila na vanua eda dau lai veimasuti kina, vanua dau lai veiwasei kina na vosa ni Kalou, ni nona vosa e vosa bula, e tudei ka tawamudu. Ena loma ni macawa sa oti, au a vakila ki na noqu bula niu a vesuki voli e dua na vo ni tauvimate. Tarai au e dua na mosi ni ulu kaukauwa sara, e se bera ni yacovi au vakadua. A bogi ni Siga Tabu, sa keitou veikoya ni valenibula, lai lako lai soli mai na wainimate. Au vakila ni wainimate soli mai valenibula, kila ni sega ni rawata na mosi ni ulu e tiko vei au. Au sa qai masumasu voli ga na Yalo Tabu. Bogi levu me dau tarai au na mosi ni ulu. Au mata, au dabe, au wilika na tiki ni Vola Tabu, au dabe, au masumasu ga na nona Yalo Tabu. Na gauna au masumasu oti kina na Yalo Tabu, au vakila na noqu bula ni kauta mai vei au na vakacegu, kauta mai vei au na marau. Au kila ni yali vakadua vei au na mosi. Au vakadinadinataka na noqu sa mai lewena tiko na lewe ni matanitu vakalomalagi. Kila ni dau lako curuma na dredre. Au vakila ki na noqu bula ni kauta tu ga mai vei au na vakacegu vata kei na marau. Au vakabauta na dina ni nona vosa. Me vaka ni tukuni tiko na Korinica 13. Matai ni Korinica wase 13, tikina 13. Ia oqo sa tu na inuinui, na vakabauta, na loloma. A ka tolutolu oqo sa uasivi cake vei iratou na loloma. Au qai kerea na Kalou levu na Yalo Tabu me vakadeitaki au voli ga ena loma ni bai vinaka oqo. Vakalougatataka noqu tukuni yalo ka vakalougatataki kemuni tale ga. While our kitchen teams are coming up, let me just share with us the testimony that was given by Sister Sala. Sister Sala is testifying, giving evidence on the changes that happened to her by observing what the Lord has done on her children. She could, when she is sick, she'll pray in tongues, read the Bible, and she gets healed. There is resistance in her life, there is hardship, but then again, resistance and hardships and trials and tribulation are there to make the change complete, eh? Vakavinavinaka na domo tukuni yalo ni Sister Sala, ni rawa ni curumi tiko na dredre, rawa ni curumi tiko na veika e yavalata na bula ni vakabauta, ia me vakaukauwataka. Praise the Lord. I rise up in the morning, angels watching over me. Angels watching over me. All night, all day, Strangers watching over me. Yadra ena mataka, au ni sivoli tiko. Yadra ena mataka, au ni sivoli tiko. Bogi ena veisiga, au ni sivoli tiko. Bogi ena veisiga, au ni sivoli tiko. I rise up in the morning, angels watching over me. When I rise up in the morning, angels watching over me. All night, all day, angels watching over me. All night, all day, angels watching over me. Praise the Lord. Lagilagi na Turaga na mataka ni siga vinaka nikua. Mo dou vakavinavinakataka na Kalou ena vuku ni nona loloma, ra mai duri kina vei kemuni na taciqu, na ganequ vakayalo na mataka nikua. Me tukuna kina na vinaka ni Kalou ki na noqu bula kei na noqu vuvale. Vakavinavinakataka tale ga na buli ni veiliutaki, na emosi ni ra mai solia dua na gauna vei au, mo mai duri me mai tukuna yalo kina vei keda na mataka ni siga edaidai. Bera ga ni toso ki liu, tabana meu vakamacalataka na yacaqu vei kemuni se bera ni tauri au tiko, na yacaqu ga Sister Sereana. Au cavutu mai na koro o Mokoisa, ena yasana vakaturaga o Kadavu. Vakavinavinakataka na Kalou ena vuku ni nona loloma, au kila ni wase sinai tu mai na Yalo Tabu ena 1992. Gauna balavu sara, au a sega tu ni kila na cava na kena bibi na noda mai sinai na Yalo Tabu, kei na noda sinai na Yalo Tabu ni sa na yaco meda na curu kina ki na matanitu ni Kalou. Au tu na noqu lecaika, au lotu voli tu mai, yacova niu lai vakawati, vakasolisoli. Au kila ni levu na gauna na noqu bula e sega tu ni taucoko. Au a sa dau tukuna oti, bela tale ga niu a sega tu ni dau wilika tu na vosa ni Kalou, meu kila na nona dusimaka vei keda na Kalou na nona vosa, na ka meda na vakayacora, meda na tudei kina kei na nona lomanibai. Au vakavinavinaka kina vua na Kalou na loma ni 2019, na vula o Julai, ratou a lako yani kina na timi ni veitalevi i vale i Kinoya. Ratou a lako yani kina na kena talevi yani na turaga na tamai watiqu me lai volapitaki yani o na sa mai sinai na Yalo Tabu. Au vakavinavinaka kina vua na Kalou ena veituberi ratou a lako voli yani kina. Au sa qai mai raica tale vaka meu mai raica na noqu bula. Ni dua na bula tu vakaveitalia au a bula voli mai kina. Qai vakavinavinaka ni sa mai tuberi na dina ni vosa ni Kalou vei koya na turaga na tamana watiqu, au sa mai kila niu vuli tale ga kina vakalevu. Au kila niu sa qai mai lako tale mai kina soqosoqo lotu vaqo na kena Siga Tabu, na ikavitu ni siga ratou a lako yani kina, lako mai kina turaga na tamai watiqu na kena Tusiti. Ka ciwa ni siga ratou a lako yani kina me ratou lai veitalevi. Kila qai ika-11 ni siga na Siga Tabu ya. Na kena Siga Tabu tiko ga ni macawa ya na vula o Julai. Au sa lako mai kina au mai lotu. Sa kila sa talei na noqu bula niu vakila ni dua na draki ni bula au sa mai sotava tale, niu a sa yali voli mai na dua na gauna balavu. Au qai kila na vula o Okosita au sa qai mai papitaiso tale kina na ika-11 ni siga. Me vavoui tale kina na noqu bula. Mai na nodratou lakolako tiko yani na timi ni veitalevi. Au kila ni mai vavoui na noqu bula, me yaco tale vei au na Yalo Tabu, vaka ga au a qai sinai vou na Yalo Tabu. Sa vakila na bula vou sa talevi au kina na Kalou na siga vinaka oya. Au sa qai mai vuli tale vakalevu ena vosa ni Kalou niu qai mai raica na Joni 3:5, na noda mai sinai na Yalo Tabu, sa rawa meda na curu kina ki na nona matanitu. Liu a tu na noqu lecaika, au sinai tu na Yalo Tabu, au sega tu ni kila na bibi ni vosa ni Kalou oya vei keda na mataka ni siga edaidai. Au vakavinavinaka kina vua na Kalou na sala vuni e muria mai me mai kauti au lesu mai kina ki na loma ni bai vinaka, ki na vuvale vinaka au sa mai lotu kina na mataka nikua. Dina ni sa mai ratou malumalumu kece na noqu lewe ni matavuvale, ratou sa mai lesu tale yani ki vuravura. Au vakavinavinaka vua na Kalou ni vukei au rau mai tudei tiko. Sa sega ni dau veiyalayalati na soqoni vata na lotu. Au sa kila na veika e sa vakayacora tiko na Kalou ki na noqu bula, na kena talei, na kena vinaka. Sotavi na dredre na loma ni vuvale. Vakauasivi ni da toso duadua voli, e vuqa na ka eda lako curuma. Eda sotava, sa vakatovolei vakalevu kina e vakarau ni yaloda. Ena kena vinaka, ena kena noda yalo ni vosota. Au vakavinavinaka kina vua na Kalou ena vuku ni nona Yalo Tabu. Sa dau solia tiko vei au masumasu ena Yalo Tabu, sa kila na vakacegu e sobuti au. E vakadeitaki au tiko, ra meu toso tiko ga ki liu. Vakadeitaki au tiko ena vuku ni dredre au lako curuma. Mo na masumasu kina Yalo Tabu, vakila ni solia vei au na vakacegu na Kalou. Mo na tale ga au tauvimate, vuqa na dredre au lako curuma na tauvimate. Vakila niu vakayagataka tale ga na isolisoli oqo na masumasu na Yalo Tabu. Veisereki na Kalou ki na noqu bula na mataka ni siga vinaka edaidai. Au vakalesuya tiko kina na vakavinavinaka levu vua na Kalou na mataka nikua ena vuku ni nona loloma soli wale, na veika lelevu e vakayacora ki na noqu bula na mataka ni siga edaidai. Mai na veidraki ni bula ni tauvimate, draki ni bula ni dredre. Au vakavinavinaka kina vua na Kalou ena vuku ni nona Yalo Tabu niu masumasu ena dui vosavosa. Au vakila ni sobuti au tiko na vakacegu, solia tiko vei au na kaukauwa. Ra meu toso tiko ga ki liu na mataka ni siga vinaka edaidai. Sa qai vakalesuya vei koya na vakavinavinaka levu na mataka edaidai. Ni vakalougatataka na Kalou noqu tukuni yalo me vakalougatataki keda vata tale ga. Bula dredre au sotava voli mai. Au biliraki voli e vuravura oqo. E a vaqaqara voli na yaloqu. Au se sega ni vakacegui rawa. Meu drolidroli vei ena gauna ni rarawa. Joni 3:5 na sala ni bula. Sucu tale ko na qai raica rawa. Veivutuni ga na muri koya. Aisea e tukuna na ivakacegu. Ra sa bese ga ni rogoca na dina levu oqo. Veivutuni ga ka muri koya ga. Ko Jisu ga na noqu idrodro. Meu drolidroli vei ena gauna ni rarawa. Joni 3:5 na sala ni bula. Sucu tale ko na qai raica rawa. Veivutuni ga ka muri koya ga. Meu drolidroli vei ena gauna ni rarawa. Joni 3:5 na sala ni bula. Sucu tale ko na qai raica rawa. Veivutuni ga ka muri koya ga. Veivutuni ga ka muri koya. Me vutuni ga ka muri koya. Mo vakavinavinaka vei Jiova na yaloqu. Same 131. Mo vakavinavinaka vei Jiova na yaloqu, ia mo kakua ni guilecava na nona ka ni loloma kece ga. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na taumada noqu vakavinakataka na Kalou na mataka vinaka nikua. Vakavinakataka tale ga na itavi vakaitalatala. Ni bau nanumi tu me mai dua noqu itavi na mataka vinaka edaidai. Au marautaka, au vakavinavinakataka. Vinaka, au, na yacaqu ga o Keresi. Au gole sara tiko mai Namosi. Au vasu i Naivilaca mai Noco mai Rewa. Au a 98, au a mai ciqoma kina na vakatukutuku vinaka, na ivakasinaita ni Yalo Tabu. Ia na dua na itukutuku au a sega sara tu ga niu kila. Au veitosoyaki tu ga, noqu veitosoyaki, levu na mataisoqosoqo lotu, lako mai me veiwasei tu vei au. Au gole tale ga na veivalenilotu eso sa dau lesureti mai kina. Ia vakalailai tiko ga na noqu toso ga, toso tale. Curu yani, curu lesu, e. Me yaco na siga au tukuni kina vei au, dodonu meu sucu tale ena wai kei na Yalo Tabu. Au sa qai rogoca e dua na ka vou vei au qo. Vaqo, isa na ka beka qo, au kila ni vaka beka qo, ko vaka sega ni dabe tiko kina vakadua ena dua na vanua, na yaloqu sa vaka mai ya, e. Sa valati na yaloqu. Ko beka qo, ko vakasaqara tiko. Ia na siga au sa mai yaco kina na noqu vakasinaiti na Yalo Tabu. E dua na siga a gudegudre cava dredre na noqu bula. Ka kece ga au sotava, na ka kece ga au raica, na ka kece ga e vou vei au. Na noqu veitalanoa vata eso na wekaqu vakayalo, so ira ga na wekaqu ga vakayago. Au raica tiko ga kina ni duatani tiko na ka e sa tara mai noqu bula. Sa sega soti ni dreti tiko na yaloqu meu lesu tale tiko i vuravura. Vei ira noqu ilala makawa ni bula ni veitosoyaki tu vakaveitalia. Au sa vakavinavinaka ni sa rawa ni mai tikori au vakadua na Yalo Tabu ni Kalou ena noqu bula meu lialia, meu vakavukui au, vakalougatataki au, meu sa kua ni toso vakaveitalia se veimaliwai vakaveitalia, meu sa rere. Dua na ka sa yaco mai vei au, na rerevaka na Kalou. Sa liu mai na noqu bula meu na rerevaka na Kalou. Ko na ka dau vakataratara tu, dau vakacakava tu vakaveitalia, me ka tu ga ni lasa, e. Ka ga ni toso ga toso, lesu mai, lesu mai, sega tu ni kila dua na kena ibalebale. Lesu valenilotu, lesu mai, valenilotu, lesu mai. Soqosoqo lotu, na ka kece ga e cakava na ka ni lotu meu tiko kina, au na lai tiko kina, au saga meu tiko kina. Ia na ka kece e baleta me mai tawa na noqu vakayalo, e yawa, e yadi. Ka ni noqu bula me yacova mai na siga ya, au qai vakadinadinataka noqu bula, e duatani na ka qo. Sinaiti na Yalo Tabu. Na Yalo Tabu sa tu ga isa. Ko qo na ka au vakasaqara voli mai dua na gauna balavu. Au sa mai rawata, sa mai vaka na noqu vagaga au sotava, au kunea e dua na mataniciva talei na noqu bula meu taukena. Au sa vakavinavinaka vakalevu, sa raica mai sotava na loloma ni Kalou na noqu bula. A mai yaco tale ga kina na watiqu, na watiqu keirau a mai soli bula vakasinaiti vata na Yalo Tabu i loma ga ni rau loma ni vale. O koya sa tautauvimate tiko na gauna ya. Ia, au vakavinavinaka ni sa rawa vua me sa mai vakasinaiti tale ga o koya. E sa sotava tale ga o koya e dua na bula vinaka. Dina ni tautauvimate tiko, o koya dau dabe tani toka ga mai ni sa dau tauvimate levu toka, dabe toka mai vakatikitiki o koya. Ni keitou sa mai veiwasei toka i loma, o koya sa toso, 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 toso mai, sa rogoca tiko o koya na ka sa veiwasei tiko. Sa vaka e tara na yalona, e. Koya sa toso, toso, toso mai, sa mai dabe voleka sara vei keitou. Vaqo sa tiko sara e yaloqu, isa. Ko qo dau dredre me dau rawai vakarawarawa na mataqali ka vaqo, na ka bibi na ka vakayalo ko na qase qo, e. Ni levu na gauna lako mai na dau mai veisiko, koya dau vaka e digitaka tiko ga koya na soqosoqo lotu me mai cakava tiko na vakalotutaki na ka vai loma ni vale. Ia na siga lako yani kina o ratou qo, au sa vakaraici koya lo toka mai. Sa qai. O koya e toka vakamalua. Na nona vakasama sa gole vakadua tiko na veiwasei sa caka tiko. Au sa vaqo, isa turaga, vinaka vakalevu. Sa tara tiko na yalo i koya qo, matou rerevaka tiko. Da qai lakolako, a tu cake mai vakasauri. Cudrucudru ni sa lako vata tu na baca na tauvimate kei na levu na gauna sa cudrucudru, sa vaka tu ya na itovo ni ituvaki ni bula. Ia na siga ya, duatani. Veisau vakadua na bula. Na bula ni watiqu. Vaka kina noqu bula tale ga ya. Sa mai tekivu tiko ni rui tosotoso ya, me yacova sara ga ni na 2019. Yabaki dua vinaka na siniti na Yalo Tabu na watiqu. Sa mai kacivi nona bula. Dua na ka na noqu marautaka na Kalou, noqu vakavinavinakataka. Ni gole tu o koya, gole tu na vakacegu. Ni lakolako ya. Vakavinavinaka ni sa mai vakasinaiti rawa o koya na Yalo Tabu. Vakavinavinaka tale ga noqu tosotoso, toso kina qo ya. Qo mai tu qo i Delainavesi, au dau tu mai Makoi. Au sa mai calata sara tiko vakalevu au na noqu goleva na lai lotu. Au kila, dau na vakila tiko beka i ke, dau vakavua, dau tu qai basika. Baleta au na yaloqu e mutu meu mai lotu. Au tiko mai na dua na makubuqu e va tu na luvena lalai. Au sa lai tiko kina na tamadratou e lai caka tu vakacakacaka i Nasova, tu mai kina. Me tolu na vula qai lesu mai. Au sa qai, sa dua na ka noqu vosota tu na yaloqu. Sa Siga Tabu se veisiga wale, sa tu na noqu vakanananu. Ni loma ni valenilotu. Na matamuni na taciqu vakayalo. Na dau mai dabe vata, na dau mai veiwasei, na dau mai sota. Ni makoi, i ke, noqu mai raica tiko, noqu mai tiko vakalekaleka i ke. Au dau marautaka. Au vakavinavinakataka vakalevu niu kila na Kalou sa tiko ena kemuni maliwa. Vakavinavinakataka ga ni a voleka tiko na yaloqu. Meu kakua ni veitalia na ka dredre, osooso, au lako curuma mai na vanua au tiko kina. Au na saga ga na vakaukauwa meu tiko mada ga na dua na gauna meu mai tiko i ke, meu mai veitokoni tiko vata kei kemuni na taciqu vakayalo e loma ni valenilotu. Vinaka vakalevu na Kalou ni na au curuma tale tiko ga, au kila ni au sigi, au sa rerevaka tiko, au na toso tiko vakaveitalia. Na veika kece au sa vakaliuci tiko kina noqu bula meu cakava, na sa vakaliuci au tiko na Yalo Tabu. Me kua ni dua na ka au cakava me sega ni vakayalo tabu. Me tiko kina na Yalo Tabu. Qo e dua na ka marautaki noqu bula niu kila vata kei au. Na Yalo Tabu ni Kalou sa duatani duadua. Keda na tamata eda vakasinaiti na Yalo Tabu. Sa veiliutaki ga na Yalo Tabu kei na noda bula. Qo na imatai ni ka au taleitaka, au marautaka, au ciqoma, au vakila ena noqu bula. Ni tara tiko noqu bula, yacova tiko noqu bula. Au yacova sara tiko ga na gauna qo noqu veitosoyaki tiko qo. Sa vakavinavinaka kina vakalevu vua na Kalou, sa dina levu tiko, lekaleka tiko na gauna, balavu tiko na ka au via tukuna, au sa vakalesuya tale vua na Kalou na lagilagi, na vakarokoroko, na dokai me nona duadua. Praise the Lord. Praise the Lord. Da vakavinavinaka tiko na domo ni tukuna yalo e rogo tiko vei keda ena mataka nikua. Na ikarua ni domo ni tukuna yalo kei na kena ikatolu, the second and the third testimony. There's a common thread in these testimonies. It's baptism in water for the remissions of sin and the Holy Spirit. Two baptisms enter into the kingdom of God. Sega tale ni dua na itukutuku e rau mai tukuna tiko, vakadinadinataka tiko ena siga levu nikua. Meda curu ki na matanitu ni Kalou, e tukuna sara ga na Kalou, na Luve ni Kalou, Jisu Karisito, na wai ga, na Yalo Tabu. Da vakavinavinaka na domo ni tukuna yalo, kerea meda vakasausau tale mada na domo ni tukuna yalo rogorogo vinaka eda rogoca tiko. Sureta na band me na liutaki keda ena dua na sere, na sureta tale tu ga na isoqosoqo lotu meda tucake vata tiko ena mataka oqo, vakarorogo vei keda na vosa ni Kalou. Vosa tiko na Kalou vei keda, ni lomani keda. Lomani keda, lomani keda sara vakalevu. Na vu ni talevi keda kina ena vosa, ena vosa. Na sega ni Da vakarautaka tiko na mata ni yaloda ni da vakarorogoca na vosa ni Kalou. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Dolava tiko na mata ni yalomu. Vakarautaki iko ni vosa tiko mai na Kalou vei keda. God is talking to you because God loves us. God loves us in so many ways. That is why he's going to talk to us directly. Hallelujah. Glory. Vakadua tale vei keda na mataka nikua. Vakarautaki keda na mataka nikua. Vosa vei keda na Kalou. Na noda Kalou, na noda inuinui. Qo na vuna eda bula kina, meda qaravi koya. Remain standing, let's give thanks to the Lord in clear tongues. Da tucake tiko ga, lave na vakavinavinaka vua na Kalou. Hallelujah. Hallelujah. Mai na vakavinavinaka, lave na vakavinavinaka vua na Kalou. Vakarau vosa vei keda na Kalou. Ni lomani keda, ni lomani keda vakataucoko na Kalou oqo. Da namaki koya ni vakarau vosa vei keda. Hallelujah, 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 hallelujah. Ia me ra qai kaya vata kece sa kila na dina levu mai vua na Kalou. Amen. Kerea meda dabe sobu tale na siga levu nikua. Let's resume in our seats this morning. Sega ni tauri keda vakabalavu, ira leader mai Kabale, brothers and sisters. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Lagilagi tiko na Turaga na mataka nikua. Vakavinavinaka vakalevu na mataka nikua ni soli tiko dua na gauna ena vuku ni veivakatataki cake, ena tara cake na bula, meda vakataudeitaki tiko na ilakolako da sa lako tiko kina. Da sa lako tiko oqo na ilakolako ni lako vakadua. Sa sega na lesu tale, na gauna sa sega ni na qai lesu. Sa toso tiko ga i liu na ilakolako oqo. Na mataka nikua vakavinavinaka tiko vua na italatala solia tiko na gauna mo mai vakaitavi tiko vakalekaleka na mataka nikua, vakalekaleka veivakatataki cake tiko ena ilakolako eda sa lako tiko kina. Dua na kalougata ni bula levu eda sa mai tiko kina na mataka nikua. What a blessing that we have when we are filled with the Holy Spirit. Na gauna e vakasinaiti kina na bula na Yalo Tabu, sa dua na kalougata levu ni bula tiko kina. Eda sa mai tiko sara ga ena loma ni vanua donu, na vanua donu ni qaravi Kalou. We are right in the right place of worship. Eda tiko sara ga oqo na kena vanua donu ni qaravi Kalou. Na baleta na icurucuru ni qaravi Kalou vakadodonu eda sa kila. Eda lako tiko mai, eda mai vakabauta na vosa ni Kalou, talairawarawa kina. Mai na Joni 3:5, lako mai na Marika 16:16, edatou sa mai vakabauta na vosa ni Kalou, tou talairawarawa kina, tou papitaisotaki. So baptism is very important. Papitaisotaki na bula, papitaiso nei Jisu, vakatakilakila na dui vosavosa, papitaiso nei Joni, vakatakilakila na wai, vakadinadina ni sa vakabauta na Kalou, ka sa veivutunitaki na tamata, qai bole mate na tamata, me bolea, me rau mate vata kei Jisu, ena ilakolako ni bula oqo. Papitaisotaki vei Jisu, eda papitaisotaki na nona mate. Eda lako vata kei Jisu, eda bolea meda vakalialiai, eda bolea na beci, eda bolea na butuki sobu, eda bolea na vakacacani, draki ni bula cava. Na kasiviti, na warolaki, na moto, na waiwiwi, na isala vakavotovotoa, draki ni bula na kena mosi, na mosi. Ia ni datou mai vakabauta, tou qai talairawarawa kina, tou papitaisotaki. Papitaiso ena vosa vakalomalagi na haleluya, vosa na Kalou na tebe ni gusu kaka kei na vosa ni kai tani. Tou papitaiso ena wai, datou sa vakabauta, eda sa bolea meda mate vata kei Jisu, ka sega ni maduataka e dua na tamata. It's a public display of your faith without a shame of other people. Sega ni ko maduataki ira na tamata. Ena kena ilakolako tou sa lako tiko kina oqo, da sa lako tiko oqo ena ilakolako ni lako vakadua. Sa sega na rai lesu. Sega ni na qai lesu mai na gauna. Ra veiwekani, na ilakolako eda sa lako tiko kina oqo, eda vakavinavinaka ni datou mai papitaisotaki. Na cava e yaco i ke, matai ni Korinica na kena wase 6 tikina e 11, dou sa sili, dou sa vakasavasavataki, dou sa vakadonui. Ena yaca i Jisu Karisito kei na Yalo ni Kalou bula. Sa mai yaco na veivakasilimi, yaco na veivakasavasavataki, yaco na veivakadonui. Veivakadonui, da sa tiko donu sara ga ena kena gauna kei na kena vanua. Na vanua eda sa tiko kina nikua. Curu ki na marau ni nomu Turaga. Ni da sa tiko e loma ni bai oqo, dua na kalougata levu eda sa mai sotava tiko. Kevaka iko sega ni sotava tiko, e nikua mo sotava tiko. Mo na mai sotava nikua. Oqo e sega ni vanua, e sega ni rairai wale ga, o, oqo na isoqosoqo lotu. O, na Revival Fellowship. Sega. When you coming to church, you coming to the kingdom of God. Baleta na matanitu ni Kalou ga e volai na iVola Tabu, e sega ni volai na Revival Fellowship. E volai ga na matanitu ni Kalou. Na kena icurucuru tou a curu kina. Na kena icurucuru eda mai sili, vakasavasavataki, vakadonui. Sa vakadonui na bula, curu ki na marau ni nomu Turaga. Ni da sa mai dabe tiko i ke, dua na kalougata levu sa davo i ke. Baleta na yacamu sa volai sara tu ga na ivola ni bula. Praise the Lord. Keda gadreva kece tiko ya. Vola ni bula me na tiko ga kina na yaca. Me kakua ni na qai wili mai na yaca na gauna ya, yacamu sa duatani tale na vanua e volai kina. Na yacamu sa yali ena ivola ni bula. Sa volai tu na ivola eso. Ia na siga levu nikua, dua na ka me datou na raica mada i ke na kalougata ni vanua tou sa mai tu kina qo. Ina na Luke na kena wase 17 kina 21, kila ni sa dau rogo vakawasoma vei keda na dina ni vosa ni Kalou. Na Luke 17:21, e kaya na iVola Tabu, ena sega ni kainaki mo rai ki ke se ko rai ki kea. Na matanitu ni Kalou sa tu sara ga e lomamudou. Praise the Lord. E ya na kalougata ni bula eda sa mai tiko kina qo nikua. Sega ni vanua ni veiraiyaki tale qo. Qo sa sega ni vanua ni veiraiyaki. Qo na vanua ni tiko vakamalua ena loloma sa lomani keda kina na Kalou. Meda tiko vakamalua ena loma ni bai oqo. Dabe ena vakabauta, qai vakataudeitaki. Qo na vanua meda vakataudeitaki kina ena loma ni Kalou. Baleta na matanitu e vosa tiko kina na Turaga o Jisu Karisito na kena icurucuru, na Joni 3:5. Na matanitu ya e sega ni tukuni meda na qai mai veiraiyaki ke. E kalougata tiko kina na vanua daru sa dabe tiko kina nikua. Baleta na matanitu oqo, ni daru sa curu kina, sa tiko sara ga e lomada. Tiko sara ga e lomamu. Sega ni ko tamata mamada. Sega ni o iko dua wale ga, lewe ni lotu wale tu ga. Keda sega ni dua e lako mai ke me mai vakatowiliwili wale tu ga. Sega, e digitaki iko na Kalou ki na dua na inaki. O iko e dua na brother, dua na sister, e kacivi iko na Kalou ki na dua na inaki. Na inaki ni kena vakalotutaki na vuravura, me ra bula tale ga na wekada. Bera mai duavata kei keda na ilakolako ni lako vakadua oqo. Ka sega kina ni o na lako mai, o sega, o ira ga sa follow up tiko, sa follow up tiko. O ira ga sa rauti au tu mada ga oqo. Sega. Na gauna oqo iko mo sa kila e dua na inaki e kacivi iko kina na Kalou. Solia vei iko na isolisoli ka ni loloma. Na imatai ni loloma e lomani keda kina na Kalou, a sega ni soli ga vei ira eso. E soli vei keda kece eda sa mai dabe. Kevaka se sega tiko vei iko na mataka nikua, na ka ni loloma oqo e dodonu me tiko tale ga vei iko na mataka nikua. Ko na isolisoli ka ni loloma oqo dodonu me na kauwai tiko kina na tamata sa lotu na gauna i muri oqo. Gauna oqo dodonu meda sa kilai keda, tiki ni yago cava o yau? A cava tiko mada o yau? Kevaka iko na sega tiko ni kila na tiki ni yago cava o iko, iko na vakawelewele voli ga. Baleta de na ilakolako oqo, kevaka eda na vakawelewele, na ka ena yaco kina mai na Dauvunau na kena wase 10, tikina 18, na vucesa, na vakasavuliga, ena rawa ni na kabasu kina na vale. Na vale ni Kalou oqo. I ke, lako mai ke, tiki ni yago ni Turaga. Dua na inaki e kacivi iko kina na Kalou, kacivi iko mai ki na dua na inaki ena isoqosoqo lotu na kena tara cake na nona matanitu na Kalou e vuravura. Koya na bula, matanitu ni Kalou sa tiko lomamu, kaya na iVola Tabu na Efeso na kena wase 2, mai na tikina e 19. Ni da sa mai tiko i ke, sa sega ni ko qai vulagi, sa sega ni ko kai tani. O sa koro vata ga kei ira era sa lotu, o ira era sa vakabauta, the believers. Ia ko sa lewe ni vale ni Kalou. Da mai dabe ke, tiki ni yago ni Turaga, o iko, o sega ni lako vakatikitiki mai na ituvatuva oqo. You are no more stranger, no longer stranger, no longer foreigners. You are fellow citizen together with the saints, and you are a member of God's household. Praise the Lord. Ni ko tiko e loma ni bai oqo, iko lewe sara ga ni vuvale ni Kalou. Sa tiko na matavuvale vakalou, tiko tale ga i loma o iko. Sa kena bibi sa rauta meda sarava na iyaloyalo oqo e tukuni tiko mai na imatai ni Pita na kena wase 3, mai na tikina e 12, sa wanonovi ira na tamata yalododonu na mata ni Turaga. Sa qara tale ga na daligana me rogoca na nodra masu. Ia sa duatani ga na mata ni Turaga vei ira sa ivalavala ca. The eyes of the Lord are upon you. It's upon the believers. Na mata ni Turaga e wanonovi keda sara tu ga na ilakolako oqo. Ni da mai tiko ena loma ni nona matanitu na Kalou, eda lewe ni vuvale ni Kalou, na mata ni Kalou e vakaraici iko tu na veisiga kece ga ni nomu bula. Ni da lako tiko, cakacaka, se o vuli, se draki ni bula cava e lako curumi, tiko na ka, se sega na ka. Nanuma tiko, e sega ni dua na ka e vulagi kina na Kalou vei iko. E kila vakavinaka na Kalou. Na Kalou e vinakata ga o koya me raica vei keda meda cakava tiko na lomana i vuravura me vaka sa caka tiko mai lomalagi. Ya na bula koya e kacivi keda kina na Kalou. Da sa mai tiko keda vakavinavinaka. In the kingdom of God, the eyes of the Lord is upon you. And his ears are always ready to hear your prayer. Lailai tiko beka na noda masu. Gadrevi vakalevu na masu. Veitalanoa kei na Kalou ena Yalo Tabu. Veitalanoa kei na Kalou ena Yalo Tabu, masumasu ena Yalo Tabu. Da vosa tiko na tebe ni gusu ka kei na vosa ni kai tani veigauna. Na levu ga ni nomu veitalanoa kei na Kalou, na Kalou e vakatudaliga kei na nomu masu. Ya na kalougata ni bula eda mai tiko kina i ke, na loma ni bai vinaka oqo. Loma ni bai savasava oqo, sega ni da mai vakavulagi tale tiko i ke. Ni da mai lotu, sega ni o lako mai da mai vakavulagi tiko i ke. Qo na vanua eda taukei kina. Eda taukei. Eda taukei ni bula tawamudu vua na Kalou. Ya na vanua edatou mai tiko kina. E wanonovi keda na Kalou, e qara tu na daligana me rogoca na noda masu. Na Same na kena wase 34, na tikina e 7, kaya na iVola Tabu, na agilosi i Jiova sa vakavolivoliti ira era sa rerevaki koya, ka sa vakabulai ira tiko. The angel of the Lord are encamped around you. O koya oqo e vakabulai keda tiko na ilakolako eda sa lako tiko kina oqo. Sa tiko na Yalo Tabu, sa tiko na vuvale ni Kalou, sa tiko kina, sa wanonovi keda tiko na mata ni Turaga na veigauna. Sa qara tu na daligana me rogoca na noda masu. Ia na agilosi i Jiova sa qai vakavolivoliti keda tale tu. Vakacava na security ya? Oqo na kalougata ni bula eda tiko kina na loma ni vuvale oqo. Na loma ni matanitu ni Kalou, e dua na matanitu, e dua na vanua donu eda sa mai tu kina. Sa sega ni vanua ni noda veiraiyaki, sa sega ni vanua ni noda vakawelewele, meda weletaka tu na bula levu sa solia vei keda na Kalou. Na iVola Tabu e kaya, Iperiu wase 2 tikina e 3, ko na bula rawa tale vakaevei kevaka ko na qai vakaweleweletaka na bula levu. Ko na dua na bula levu. Da vakavinavinaka. Sa rauta me kaya na iVola Tabu mai na Joni na kena wase 14, tikina e 14, na ka kece ga eda na kerea ena yacana, ena kitaka na Kalou. Na vosa ni yalayala, Jisu, ki vei ira era sa vakabauta na Kalou, eda vakavinavinaka. Ka kece ga eda na kerea ena yacana, ena kitaka. Na kitaka. Ia na vanua eda tiko kina ke, eda doudou tiko ena loma ni vuvale oqo. Eda sega ni mai vulagi tiko na loma ni vuvale. Ia na mataka nikua, ki vei keda, ke tiko so ra vulagi na mataka nikua, na ilakolako oqo eda sa lako tiko kina oqo, sa ilakolako ni lako vakadua. Io, dua na ka meda vakanananu tiko kina e vuravura, baleta e levu na gauna e rawa ni mai tawa tiko ga na bula i ke. Tawa tiko na bula e vuravura oqo. Tou na lesu ki na Iperiu wase 13, tikina e 14, sa sega ni noda koro i ke meda tiko vakadua kina. Sega ni nomudou koro i ke mo dou tiko vakadua kina. Eda sa vakasaqara tiko ga oqo e dua na koro me na vakaraitaki mai. Qo sega ni noda koro i ke. Vakalusi gauna, meda mai, da guta tiko ga na veidraki ni bula i ke, da sega ni cakacakataka na draki ni bula. Duatani tale na vanua, au vinakata meda tou na raica nikua ni duatani tale na vanua na inaki ni noda mai dabe ena matanitu. There is an inheritance for you after this life. Ni oti na bula i ke, e dua tale na bula e vakarautaka na Kalou. Koya edatou vakasaqara tiko. Na kena cakacaka tou cakava tiko qo. Qo sara ga na cakacaka ni noda vakasaqara tiko na koro e muri tiko mai qo. E dua na koro. E sega i ke. Qo sega ni noda koro qo. Qo na vanua ga ni vakavakarau. This is a place of preparation. Vakarautaki iko vakavinaka i ke. Da na vakavakarau, da na veilomani vinaka. Keda qo da gadreva meda rawata kece na bula tawamudu. Qo sega ni vanua ni veibutuki sobu, sega ni vanua ni veivakacacani, sega ni vanua ni noda veivakayalolailaitaki. Qo na vanua to uplift one another. Baleta na cava? Eda gadreva kece na bula tawamudu. Bula tawamudu na inaki ni noda lotu. Tukuna na imatai ni Pita wase 1 na tikina e 9, kaya na iVola Tabu, meu rawata na itinitini ni noqu vakabauta me na bula na yaloqu. Me bula na yaloqu. Na itinitini ni nomu vakabauta na Kalou me na bula na yalomu. Koya na siga levu nikua ki vei keda na tiki ni yago ni Turaga, ki vei kemuni ni sa qai lako vakadua mai ki na lotu. Nanuma tiko, sega ni nomu koro i ke mo na tiko vakadua kina. E dua na koro koya e waraki tiko qo. We are waiting for the one to come. Koya e lako tiko mai qo e dua tani tale. E sega ni tautauvata na draki ni bula tiko e vuravura. Koya na kena cakacaka koya e gadrevi eda sa cakava tiko qo. Coming to church. Nanuma tiko so na gauna suka ki muri ni lakolako. Io, sa rauti au tu mada ga qo, au sa cegu tu mada ga na lako i lotu. Io, ki vei keda ra veiwekani, e lakolako ni da sa mai bula na matanitu qo, eda sa sega ni lawai keda. Praise the Lord. Kaya na iVola Tabu mai na imatai ni Korinica wase 6 tikina e 19, dou sa voli ena dua na ivoli. Sega na siliva kei na koula, dou sa voli ena dua na ivoli. Koya kina dou sa sega ni nomudou. Praise the Lord. Sa voli keda na Kalou, koya kina eda sa sega ni lewai keda. Sa sega ni noda na gauna oqo. Ki vei keda ra veiwekani, soqosoqo lotu, tiki ni yago ni Turaga, kemudou sa dau lomani. Koya oqo na vanua donu eda sa mai tiko kina oqo. Nanuma tiko na ilakolako oqo, O Pita e kaya, na ikarua ni Pita na kena wase 3 na tikina e 10, ena kama yavu ko vuravura kei na ka kece ga sa tu kina. Vakacava na vakalusi gauna i ke? Da na mai kumuna vakalevu i ke. Da vakasaqara vakalevu na kena bula i ke. Ra veiwekani, kaya na iVola Tabu ena yaco, kaya na iVola Tabu ena lako mai na, lako mai na Kalou, lako mai na Turaga me vaka na daubutako ena bogi. Na gauna eda sega ni vakanananu kina. Koya e gadrevi kina na bula vakarau, da vakarautaki keda vakavinaka. Na ilakolako oqo e gadrevi ga kina na veitauri liga. Loma vata, e yalo vata na lotu. Bula vakalotu, eda toso vata, cakacaka vata. Sega na duidui. Dua ga na domo. Kevei keda muri lewa, na vakarorogo, na talairawarawa, draki ni bula taucoko, ni da gadreva na vanua ko e vinakati qo. Tou raica mada na vanua ya. Tou raica mada na vanua ya. We look into that new city, an inheritance for the believers. Ni na cava na ilakolako i ke. Na Joni wase 14 na tikina e 3, kaya na iVola Tabu, keu sa lako cake, au na vakarautaka e dua na tikina me nomudou. Niu sa vakarautaka oti, au na lesu tale mai, meu na mai kauti kemudou, mo dou tiko tale ga ena vanua au sa tiko kina. That is the city, new city. O koya e laki vakarautaka sara ga na Turaga o Jisu Karisito vakataki koya. Vakarautaka o koya, tukuna o koya na nona vosa ni yalayala, niu sa vakarautaka oti, au na lesu tale mai, meu na mai kauti kemudou, mo dou tiko tale ga ena vanua sa tiko kina. Ya na bibi ni lotu. Da mai lotu. Na noda cakacakataki keda tiko, ni da waraka tiko e dua na koro. Na koro ya, na lesu tale mai tukuna o koya oqo, it's a big question mark now. Dua na icegu taro sara tiko ga nikua. Kena ibalebale sa sega ni vanua ni wele oqo, sega ni gauna ni wele oqo, baleta na cava? E dua na icegu taro levu sa davo i ke. Au na lesu tale mai, meu na mai kauti kemudou, mo dou tiko tale ga ena vanua sa tiko kina. Na icegu taro ya na gauna cava? Na siga levu nikua ki na bula vakalotu, ki vei keda eda sa lotu, tiki ni yago ni Turaga. Keda eda sa kacivi tani vakadua, tawasei tu, matabete vakaturaga. Oi kemudou sa taukena na Kalou. Ya na bula eda tiko kina na mataka nikua, eda sega ni tamata mamada ni qaravi Kalou. Da tiko oqo, oqo na bula vakavakarau, baleta na koro vakarautaka na Turaga o Jisu Karisito. Na koro ya e tukuna o Pita, na imatai ni Pita na kena wase 1 tikina e 4. Meda taukena e dua na vanua e sega ni dukadukali, e sega ni ca rawa, e sega ni malai mai, e maroroi mai lomalagi me nomudou. Ia na kalougata ni bula, na ilakolako tou sa lako tiko kina oqo, meda gumatua na kena cakacaka. Gumatua na wilika na iVola Tabu. Kakua na vakalusi gauna. Levu na gauna sa da vakaweleweletaka tu na iVola Tabu. Vola Tabu qo vaka me iukuuku tu beka ga ni vale. Qo. Kau ga yani lai biu toka ga e uluiloga. Ia toka mada ga i keri daru qai sota tale na gauna ni veitokani na Vukelulu. Se daru qai sota sara ga na Siga Tabu. Vaka meda sega tu ni kauwai soti sara i ke. Sega, na vosa ni Kalou na kakana ki na yalomu, the food for your soul. Na yaloda e sega tale ni dua na ka eda rawa ni vakania kina. Vosa ni Kalou ga oqo. Only the word of God. You can't feed your soul with a uto. Tavioka, sega. Sega ni rawa, sega ni ka vakayago na bula ke, bula tou sa lako tiko kina oqo. Meda gumatua na ilakolako oqo ena vuku ni vanua, dua na vanua e vakarautaki mai lomalagi me noda. Meda taukena, e sega ni dukadukali, e sega ni ca rawa, e sega ni dua na duka, se ni dua na ca tu i kea. Sega tale ga ni malai rawa. E sega ni brown na vanua ya. Na vanua veico drokadroka. Praise the Lord. Na vanua ya meda na lai tiko kina tawamudu. Tawamudu, ya dua na vanua ko e gadrevi tiko kina meda veitauri liga. Meda cakacakataka vata na noda vakabauta na Kalou, meda toso. Toso tiko baleta na cava? Da sega ni kila gauna cava ko sa na lako kina, e? Keu na laveta mada ligamu keu sa via lako. Sa sega ni dua e via lako. Ia sa vinaka. Gauna oqo kevaka sa da lako, ia sa cecere sara. Dodonu me cecere sara na lako, e? Praise the Lord. Praise the Lord. Sa rogo lailai sara na emeni ya. Ia sa rauta. Sa sega ni dua via lako. Lagilagi na Turaga na siga levu nikua. Na vanua ya e tukuna o Paula vei ira kai Korinica, na ikarua ni Korinica na kena wase 5, mai na tikina e 1, ni sa oti na neitou vale vakacevaceva ko sa vakavuravura. E dua na neitou e sega ni caka ena liga. E cakava na Kalou, ko e sega ni rusa rawa mai lomalagi. Praise the Lord. Ya dua na koro, ya na vanua ko eda gadreva tiko me noda. Ena ilakolako eda sa lako tiko qo. Sa datou lako sara tiko qo na ilakolako ni lako vakadua. Guilecava na noa, na noa sa oti. Vica na aua na mataka nikua sa oti. Ni mataka edatou sega ni lewa. Na gauna ga da veitalanoa tiko kina qo, sa gauna ni vakavinavinaka vua na Kalou. Ni se tiko na icegu ni bula, se tiko na inaki ni Kalou vei keda. Ia ki vei keda eda sa lotu, meda gumatua sara. Ia ki vei iko ko se bera ni sotava na loloma, kakua ni vakanuinui baleta na siga ni mataka. Kakua ni ko weletaka na nomu bula baleta na ilakolako oqo, e dua wale ga na kena sala. Tukuna o Jisu, Jisu vakataki koya, o Jisu ga oqo, o koya ena lewa, ena dabe nona idabedabe ni veilewai. Ena qai lewa na tamata yadua me vaka na nona ivalavala. Sa na wili na ivola. O ira na mate, na ivola e levu. Wili mai na yacadra i kea. Ke na tevu tale e dua na ivola, ena volai kina ko ira era sa bula. Dua ga na ivola e gadrevi tiko na ilakolako oqo, ra veiwekani. Toso, toso vakamalua, da toso vakavinaka. Lotu, sega ni ka ni veisisivi. Sega ni da veisisivi tiko, sega ni da veitaucici tiko oqo. Koya ga ena liu na vanua na tape, o koya e rawata na bula tawamudu. Sega. Toso vakamalua, toso vakavinaka. Lakolako oqo, eda dui cakacakataka na ka taucoko na ko cakava ena bula oqo, ena tarogi iko kina na Kalou, baleta sa volai tiko na ivola. Ia vei keda, ni dua na tamata e vuki tani mai vua na Kalou, oqo sa tamata vakarerevaki sara ga. Nikua, matai ni Joni na kena wase 2 tikina e 18, sa gauna i muri sara oqo. Dou raica sa levu mai na meca i Karisito. O ira oqo era a tiko vata ga kei kemudou. Era sa lako tani mai vei kemudou. Sa ivakaraitaki ga ni ra sega ni nomudou itokani. Ya na ivakatakilakila ni gauna. Na ivakatakilakila ni gauna. Na tamata e tiko ena loma ni bai, na loma ni matanitu ni Kalou, qai vuki tani. Ia au sega ni vakabauta ni dua vei keda na mataka nikua meda na qai gadreva meda ivakatakilakila ni gauna. Meda kakua ni vakatakilakila ni gauna. Toso vakamalua, toso vakavinaka. Wilika tiko vakalevu na nomu iVola Tabu. Masumasu ena Yalo Tabu vakalevu. Veivakatataki cake. Sota ga vaqo, praise the Lord. Veivakatataki cake. Da veiwaseitaka na talei ni bula e solia vei keda na Kalou. Da taleitaka. Kakua ni o sa raica ga dua nomu itokani tauni, o sa step mada vakai. Vaka vei au na mai kerea sede vei au. Sega, sega ni koya. Da sota vaqo e reki. Ni sa rau sota ko Meri kei Elisapeci, e rika na gone. Praise the Lord. Dodonu me na rika tiko na gone ena talei ni bula ni veitaleitaki e davo tiko ena matanitu ni Kalou. Matanitu ni Kalou, talei na kena bula. Ko eda mai tiko kina ena siga levu nikua. Me vukei keda kina na Kalou. Meda na tu kaukauwa, qaqa, da sega ni rawai vakarawarawa. Meda kakua ni yaco meda ivakatakilakila ni gauna. Meda lako tani mai na ituvatuva cala, veidraki ni bula e vuqa. Ia ki vei keda, ki vei iko se bera ni sotava na loloma, lako tani mai na itutu ni bula. Curu rawa ki loma me rawa ni ko na bula tawamudu, sa qai tiko vakamalua na loma ni bai qo, qai waraka na nona lesu mai na Turaga. Vakasucumi tale na bula ni tamata ena wai kei na Yalo Tabu. Na Yalo Tabu, papitaisotaki, tamudramuci ena wai. Ia na bula ko e gadrevi tiko ki vei keda na ilakolako eda sa lako tiko kina. Nuitaka ki vei keda, ki vei keda eda sa lotu, gumatua sara, tiko vakamalua. Ki vei iko se bera ni sotava na loloma, sega ni na ilakolako oqo se soli tiko na gauna. Karua ni Pita wase 3 na tikina e 9, e sega ni berabera na Turaga ni vakayacora na nona vosa ni yalayala. Se sega ni berabera. Se levu tiko na gauna vei iko. Se soli tiko vei iko na gauna. Sega ni berabera na Turaga ni vakayacora na vosa ni yalayala. Vaka era nanuma na tamata eso sa berabera. E vosoti iko tiko na Kalou. Sega ni vinakata o koya me ko na rusa. Vinakata o koya me ko rawata na bula tawamudu. Bula tawamudu kei na icurucuru, caka na veikacivi, lako cake mai ke, vakabauta na vosa ni Kalou oqo. Vosataka na vosa ni veivanua tani. Vosataka na vosa ni veivanua tani, vakatakilakila ni sa tiko vei iko na Yalo Tabu ni Kalou. Vakalougatataki keda na Turaga. Vakalevu Lida Maika, o Lida Maika, koya gone ni Mabula, Cicia mai Lau.